Rhybydd. Peidiwch â greu unrhyw beth chi'n gweld ar y raglen yma. Heblaw am hwn. Dyma'r unig beth allwch chi drio adre. Tro yma, ni'n mynd i wneud roced mas o bethau allwch chi ffindo rhwng y tŷ. Bydd angen potel 2 litr, pêl tennis, sisiwrn, corcyn, tap selo, pwmp a nodoedd beic, cerdyn ffôm a jwg o ddŵr. I ddechrau, mae angen torri 4 darn triongl yr un maint o'r cerdyn ffôm. Yna, troi'r botel ben i weired a sticio'r trionglau gyda thap selo. Mae'r bêl tennis yn mynd ar dop y botel a'i gadw yn ei led ar tap. Pam fod angen pêl tennis? Wel, bydd y pwysau'n helpu'r roced i hedfan yn well. Nesa, mae angen arllwys 800 ml o ddŵr mewn i'r botel. Nawr, mae angen rhoi y corcyn yn waelod y potel. A cysylltu'r pwmp. A nawr ni'n barod i danio. 3, 2, 1. Watch it hun, Elon Musk. Wrth bwmpio, mae'r pwysau ddair yn y botel yn cynyddu nes bod y corcyn methu dal rhagor, yn gwthio'r dŵr allan o'r botel ac yn achosi'r roced i hedfan yn syth lan i'r awyr.